Үтөкүнен эфирге сахасыра информационный бирини көрөгөт студияга Любовь Гоголева лалибини бучаска. Балаган ига республика ордунен сылас күн жылтуруга күхүн ухан жок жоттуга. Бүгүн дойдурдунен ветеринардар иделе акбраханиктерин белетилдер. Амтан нахбарлас мүйтэ тухата үгүз, нам хатарыгар мүйтэ ахынгыран ийдер Семен Попов албастарын үлестер. Ачыгы бутубе рүскө кирде аху 200 долгуна кийрен сагалата. Эмие төрөтүнөн ирелях быгытын тоо барытыттан. Айылга карыста болгон инспектордор кирде аху ирелях рүскө кийритен үеттен коптарынан кетиллер. Министр Сахамин Афанасьев быгытын орохторга дери кирде аху 200 долгунра балаганын 10 күнүгө дери ахык тактары дейте. Ал росса мистетигер үлени салгыр. Итенне бүгүннерге кирде аху үйе бүлүгө келере сабаланнар бүгүн сарсыр дайылга карыста болгон инспекциятын олоктоо үлөйттере бүлүү өрүс уутун баробага алан Нюрбатагы лабораторияга чинчиге ыттылар. Бүгүн эби уу качествотун кеттен эме баробалы ыктаран белеген үйе бүлүү жаалтатта бүлүү эбе уутун баары туттары ууга кирери балыктыры бабан турар. Роспотребнадзор эми бүгүннерге бүлүү сүнүн олоктоокторун бука бараларын өрүс уутун тухаммат тугунан жаалыта харбыта. Бу билинге турумунан нюрба мегахакел бите дагу он уже оттан анализлаган түмүгө көдүрүнөн взвешенные вещества деген аттан артта норманы таксыгыта онтан бу сабагалаган быгытынан бу мегахаки хакелекте атам онтан пока сарсырдан түмүгүнөн пока келелик онтан у үрөктөр киллеринден эми эбилде турар онтан кити ари дааны буюу хевлүүгө келергер ари дааны сууралын онтан бу нюрба хунтар курдук болбакка китиит ари даанын намын аус болу дээн сабагаланар. Балаган ыйгар республика ордунен сүнүнөн сылас күн жылтурууга күхүн ухан жок жоттууга. Күн жылар кийин кетен көрөр тарас тарасов тускул итинник билгелир. Кенес ылыктырынан кийин элин эңер улустарга күнүхүн 14-19 градус ылыйага түүнүн 6-7 градус болууга. Ардак сөңүү улуханнык түхөө сууга итенне коюкка дери тоңорбокко куру таха өргө дери кахынга карыйтар бакка кортопуя улааты миниега. Кийин улустары середен этиапын баарымын бу аксыз токсуз чыгыла кырытыктым ниен ылыга түйүңөттүгөр онно бу улактын тымныйда кахаң түстө диен баратын оорокутун немисси сотон ылыман тоодиани тымныйан баран кадике мээ кылыйар онон баланы былырын балаган ыйгер кахаң түспөт ага окуду быйыл эме онук болары болу онто кудут улустар билен нахан улукан тымны уук онон оксенен республика өдүнөн бартан бу балаган ыйя сүрдаан ухаары турат тоодиякна от мас ити сибеккини дүгөддөккөн үгүс сибеккелер экистен тылыбыттар отон ардак бүтехигиндиги баар болууга семмиэти балаган ыйын сүрбеттен ыла андактак болууга диен Салаячын эленене кытта быга сибеске республика сайдытын бары өрүтүн тарьер оннада атын сыты бопростарынан регион салаячтын эбээнен толорочу эси Николаев балаган ыйын маңнайгы күнүгер кээ секте частан сага көрдөрөр эхитнерер компания телевидение тыгар якутия сүрбөт түэт мааман каналларга онна тетимаражияга теңинен быга эфирге кыттыга белейтен эттакка эси Николаев ан бастыгытын маннык форматтагы эфирге кыттар ыйдыктары бири кемигер үлелир төлөпөнүнөн эбитер электронный адрыгынан бири көсөп. Бүгүн дойдурдунун ветеринардар иделе акбраханиктерин белетилер горной улугугар олоктоо кынагы сүйүүнү жээ кылынараңа чылыр бизондору көрүүгө истиге кылааттаак Игорь Филиппов идетигер отутчасыл бернелектак турулахар. Игорь Федорович сыстыганнах ырын утару оксугар эмтир чепдигирдер үлөлөрү ыытыга бастың нималары олокко киллерине сүрүн сорукоңостон таланылбыт идетигер отутчасыл эңкеле суок үлөлөн келле. Эминен тумунан каачылыы кырымчык кемегер бетин мындыр толкуюнан айылгаттын берилибит талаанынан үгүс жон макталынылла. Ветеринарный специалист кахан багарарыттан иштир уакытта өлүр боллак кана бирде үлөн барыта атанар диен ооннаттан ветеринарный врач үлөтө сүөнөм тири эре болбакка владелецтерин кытта үлөлөр ток бар ити инспекторской үлөтүгер тие оннатын анализ ылаана эме тугунан анан бу жене такаттан тууга
арас үдәлі туаға көріңе отайнен әлбәх. Жие кылын қарамайын тағынан онша сыл ұлыс бұтығар бар бізан арига, біз оннар тұруқтарын кәтен әмтер чәптегірдер үлені ұппыта. Кең білейләк мұндыр толқойдақ бәтерінәр, әдер көлуен әуләхеттері өрі бәетін бай опытыттан үлестен үәретер такаяр. Дүгір ақтайақ оны, хим бермейген, онна-онна такаян үретті ағады, практическі хим бермейін. Халға да олын, анаққа да олын, қаддақ халғы мағығыр бұтығын, қаддарын аннаған, көйен тарабы тағын болғаны аннық. Бәді ұты опыттақ, шай, практически бардың хатыр. Онны мейін үретті ағады, әлдіқті беріпті. Ветеринар үлеті кіржікті күйі оғы сыраны сылбаны әрейер үгіз бүппәтті бүктәк. Кыл сөйі чөл тұрғын әрі бол баққа. Беге аспыт өлбіт құтталы суық боларын тұғығар үлені қамнағы тұғылан ұйтар ұтутақ жамыт үлелері өрі сығыналанан үле тақсығылақ боларығар бағарабыд. Адлиана Тастырова, Еда Наговицына, Иван Слепцов, Горнай, Бергестях. Ты хайстотен бир түргенлик сайдар салатын ырыны ити болар. Белген республикага үгүз кил сантурар аңардас намулугар онча хайсты бажырыктанар. Олортан бир дестере барылас мөйтө намулугун катыргар бар. Сайын устата Семен Попов мөттәк ыңырғалара қағастақ көк қонудын ұрас алғыныңар себеккелері кәриен көтчүйе көттілер. Үс ұллағыта бұжарыққа ұлсығының ене Татарстан преподавателі Валентин Шилов анал күрғын аспыд. Сонны туда үс ыңырға жие кергенін ұлан бұс ұллар устата қағайыстывата білі кәңәті. Қасымет ғынчанын ыңырға қағайына итерігер арас албағы туғанар. Ыңырға инстин бұғытынан тұтағаттан онна ойыр бағарыттан олуер денетер. Онын бұролаты туғалағын кепсир. Ол бахартын куатарылар кинилер. Куртақтарылар толыру мөт мүненалар. 2-3 күнне хаппаст, сирис хаппастырын мүненамаранлар бахар бол басырлар күрен қалыяқтақтар. Онны бәлемленендер мөт сикирен қалалдар. Өтчалына пишалы олатқа кәхалы баттар. Пасикаға сүтбе ойы тұрар. Бидде ойы егер онны арамалақ. Бір арамаға ортатынан балтыра тұғынша сымыт олырыр. Олата бір ойыға тоғыз тұғынша сымыт батар денетер. Үңірілер көтер радиустара үз бересті. Геолокацияларын білер болан көтен тақсыбыт ойыларығар төннелілер. Бәлірін местелерін қанына кәлі ақты ақтынын тойшыны білерлер. Қыратық бір метрі қағырыпта қына мұнан қалықтырын сөп. Қағаттар да болдақына, үкі үйені қол бұр болдақына, үккендірін метран ары чүгіғатанғын күнге бейдейтандық сағырттан чүгіғат яқын сөп. Бұлырын анализ оңаттыр бұтым, мөтім анализын ұфаға жәмін. Онында тұрым бұлыр диастазное число жән хамы ұлыққан показатель бар, мөкке. Оларды биологическа активна. Мені 36-та бұл бұты. Бұл ары кетчата. Оларды турасы кеттен методолықтақ болды әлі. Хақайырға 4-ден 6-ға тегер дженнет әлілер. Дестазына числота. Оларды соғырулар генеріттен 3-4 түгіл үрдік. Семен Иванович мүннімуд опыта ыңырғалар мөті оңырын тағарғыларғар көстер. Қағайын мөтін бәйті арарар. Маның бірде арамаға 2-2 аңар келі мөт бар болар. Бұлырын сүйіз келі мөті ұлбыт әбіт болағына бұйыл сайын 2 бүк әлбән 200-тен тақса келі бәйе бордуксетін ұлбыт. Оның экология өттінен ұрас ағы кен әйгеға тағарда. Ыңырғалар күхінің анал жиға кыстылар. Клабыная қырадығын тұтыстаққа әхіл сайын үлелерін толыр уақтара. Семен Иванович білінгіте бұчар соғытық толырыр. Уолы Николай кәлі бара көмілігір. Кин көрікка Ленин болысытығыр оғыса сәйгеті жарбанқаны ұйталылар. Сарсырды онша астан сағалаң, арас қайсқалақ бұрастыр үлелілер. Этені тағының оғылыру аниматордар сәргеқ сетелілер күрәчанлар аквагрим ұңыттырын, кумағынан ұрғыйдан қолынын күндерін ұмнылы баттыға тарықтыра. Этені бүгін манна оғына арас күрғыққа сұрутуққа сөп, күні секеч астан үйнер көліне театры Кутуяқчан туғынан историяны оңнен көрдіруға. Тәрәхіне педагогтар опыттарын тарқаттар, саңа технологиялары таба туғанар сылтан тәрейділер. Бүкіндерге ағы 13 сыллаққа сколыны бітер бет выпускыниктер отут 5 сыллақы бүлі үйдерігер анан бастықы республикатағы көрсігіне терейділер. Барыта сүрбекке ұлыс онна жүкускай сколыларыттан сәтті үстердің бір выпускиниккелен күтінна көрсігініне кейін қорат сынялан паркатығар күттачылар акция бұғытнан беседкі тұтанар айдылар маны сәрге ұлыстарғар алиялары тәрен мас олырдутын сағылатылар.
Я люблю тебя, Якутск, Усаран, Кине, Джакуска, Елена, кинотеатр, Гаркеречу, Кинг, Джулигар, Тагаста. Кинг, Корот, Олон, Джаган, Тунан, Картынаны, Тюрт, режиссер Михаил Лукачевский, Алексей Амбросиев, Роман Дорофеев, Онна, Сергей Потапов, Ус, Харахтарнан, Оюлан, Холдулар. Ну как вам? Город? Сити? Нравится? Не знаю. Бастан үктемит кихи кыржек тутатына бұға бачы қоруйду оқсубат. Ол рәрі өретер болбат. Кені сыластығына сырдығы егеті сүрян тутар, дуғатын ұғыттур. Жоллоқ жүкүскей қорат, кені кен туаната, жа онлық. Бұ тұғынан ұсыран кейіне күрөчі жүйлігер аңдастан арылылар. Бұғанды кенелері бұланар жүй, Улхан қоратыр ғоң бұттыра қолыра. Париж, я люблю тебя, Нью-Йорк, я люблю тебя, Токио, да, на Маргавана, да, на Шанхай, да, на Москва, да, на Кадраба. Он был на Бегеме, того, на Касов, так, да, традиция, на Бегеме, Куропа, да, Хагар, вот, все были хамбарам, вот, он рога, а нам опыт, он на Бегеме был на Баларин, мире, культура отдела Антонина Николаевна Карякина, район. Таланнах төрт режиссер қатласпат айыр толқы. Төрт тұстығынан керчек. Бейрігер өрі көті доғаллақ қорат күнде алуғын чағыл түгенем. Атынығар кей жылғатын нөңі дерін историята. Итенне істенгейі әмеді құрыс саңер көсті. Осы историята оланы қаддары целысына бір болан алыр. Тауден бүгі қорапыт оның пұтты арас-арасты. Нар құрып үчігері болдақты. Оттым бұл кейіне бітер әме комедия да бар, драма да бар. Қаз бейді көрі өтші мейхана бар. Бәйтігер жүгіз теманы болуды. Усыран қартыына бағыттан атағар дері кейін қораққа ұғылын үгіз кейі күтінді. Білдер көстер жонтон сағылан, идеті бет артыстарға тие. Здравствуйте. Меген бағасы дебір жәмбері атты. Бұлырын бұл кәмінергі ғылып бұты. Тұны бағай күндергі кейхәлі кейін түйінгі сынырға, түйінгі сүйімкі болды бұта. Хымыя ардақ оңыр-оңыр бұ деген. Онды қадар үші бағат табылды бұта. Лукачевскайдың өлгер үші бағай бейт. Хана бар бәтмін жа, көріқтары болды әжі зіртелдер. Разы, мегіна қары дияна бұ кейінінен бейіт өтек бітін бағара өтен тұн бастан тұран жоллақ жүкүскай болыла. Жүкүскай қол ұрыр бұттан дұғы жоллақ жоннырыр ұлыр ұлыр ден. Тұл әтек бітін бағара өт. Сыла сығын нарын таптал. Бей-бейіға уанна долгыр жүкүскайға. Саңа ұсыран кейіне кейін қорат түрі өбіт күнігер үтіе біләңнен болдым. Мантан салғы республика бары кейіне театрдарын ұлыған экранығар тақсан көрәтчігі әме саңа сананы ұғығындарыға. Екатерина Амосова, Жұлыс Иннокентиев, жүкүскай. Саның мұдетен не керсе қалер?